Hello, ripengrang. Rimchaksoa, ia angni gitalgipa video-na. Da·alde anga on·tisa Daba Sagalrikongchi re·angna am·enga. Indakeming na·simang video-ko joljol niangbo. Aro arako anga na·simangna chiko mesokatachim. Da·o baita ong·aha. Aro arako baita ong·achim. Iakoba niangna man·gen. Arakni aro da·oniko na·simang nikangna man·gen chiko. Sagalni chiko. Arakode ro·ong dongachimba jangchio. Uano mangmangnan sokachim. Indiba da·ode ro·ongoni batbajok ine aganenga. Angaba da·oru anga dongsoja. Indakeming na·simang video-ko skip ka·gija joljol niangchina. So, anga Sagalrikongchi sokange, da·oba na·simang baksa grong. Ian ripengrang anga da·o sokbajok Sagalrikongona. Sagalrikongona sokbae ia nibo najara. Ina ekdom nitobea. Arakode ia chi deorang gisik chu·ake tiljachim, indiba da·ode nibo chu·ake tilengaha. Nibo nina ekdom sile nitoe nikjok. Aram dinbea. Deming dal·sa dal·e nikengnaba donga. Chakchike video-ko niangpabo. Jean gital ong·e angni video-ko niengachim, na·simang like, subscribe ka·na gualpanabe. Aro namnikode comment ka·e donangpachina. Ina nitobea, an·seng. Ripengrang, da·ode Sagalrikongona sokbapiljok. Ia chirangko niatbo. Bilongen nina nitobea, an·senga, biaprang rona. Tamo ian dike. Iarangkode chi sokbapiljok. Nina an·sengao. An·sengbea, biaprang rona rotoa. Maidake nika, comment-o janapatbo. Jenjen sagalko na·simangna mesokara gita dakjok. Anga somoi man·jaenga video tarina gita. Aro gipin biaprangchi re·angarangoba anga somoi man·janga video tarina. Niangtaibo. Iani paksao chini room donga, iako. Ia gitcham kal·chakani. Ia sagalrangko niatbo. An·senga rona nama. Chi mikguani a·selo knama knajangjokma. Ripengrang, da·alni video-de iasan ong·aina jok. Room-chi re·bana jok. Maidake nikjok video-ko comment-o aganatbo. So, da·alni video-de iasan.